Bonjour, good morning, salam alaikum, صباح الخير عليكم, Azul Flaouen, tous les judokas et les judokates situés en Algérie et en Europe. Aujourd'hui, je fais cette vidéo pour expliquer un peu l'association et le travail que je suis en train de faire ici en France. Bismillah, Inch'Allah نبداو ونهضروا شوية فرنسي وشوية عربية. Comme ça, les gens en Algérie vont comprendre ou les gens en France ils vont comprendre. Inch'Allah. نبداو Inch'Allah la présentation de l'association. On va créer une association de athlètes situés en Europe. C'est des judokas algériens qui ont, c'est les binationaux, qui ont la double nationalité, nationalité algérienne, nationalité française, et dans l'Europe. Je me présente, je suis Rouibé Abdelkrim, né le 16-02-76 à Alger. Judoka d'élite, j'ai commencé le judo en 86 à la salle d'Albière GSEB. Depuis, j'avais un parcours. J'ai ramené pas mal de médailles sur le territoire national et sur le territoire africain et sur le territoire international. Aujourd'hui, je voulais éclairer les choses pour donner un coup de main à tous les Algériens en Europe qui veulent combattre sur le drapeau algérien avec le club qui on va le monter, Inch'Allah. Un club situé en France, il s'appelle Air Gladiateur. Et on va essayer à donner le meilleur pour nos athlètes pour ils descendent en Algérie pour faire de judo, Inch'Allah. حصل حنايا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نهضر شوية بالعربية وشوية فرنسي. عربية بتاع عبد الكريم تعرفوه، سي ان اسيان بطل الجزائر ونائب بطل افريقيا، بطل الجزائر عدة مرات وبطل الجزائر في الأصاغر وفي الأشبال قلنا بطل افريقيا، بطل الكأس البحر الأبيض المتوسط، ونائب بطل العالم في 2020 à مراكش. أنا راني من 2017 ساكن في فرنسا. حبيت للجزائر، حكمت ان كلوب اللي اسمه دالجي، حكمت ليربوك، حكمت جيدي في البيار تاع جي اس بي، الكلوب تاع جي اس بي. اي توجور راني في فرنسا، راني حليت اون اسوسياسيون واسمها الرياضيين جيدوكا، رياضيين جودو في المهجر. ان شاء الله حنايا رانا رايحين نديرو، نقدر نقول لك كيما دار صافي كانت بكري يجوا بعض المصارعين يضربوا في الجزائر، مي ناس هنايا على دي دوت سوغ سا، عندها كاين مشاكل صراو ما بين الاجانب اللي جاو للجزائر. حنا ان شاء الله حنا نعطيو لا كونفيونس ونعطيو لا يديروا فينا الثقه لي زاتليت اللي راهم عايشين هنايا باش نحبطوهم يضربوا على الكلوب تاع الجيري. المهم ان شاء الله لاسوسياسيون راح تخرج ديسي 15 جور. اون فا ديبوزي الدوسي، نحطو الدوسي ونطلب من اللي جيدوكا. انا نقول لكم في لو موند اونتي، سيتوي دون لو موند اونتي et en Europe et en France, vous êtes le bienvenu dans votre pays natal. كما قال بالماضي اللي عنده الاس 12 il a le droit et combattre sur le drapeau algérien. Quelqu'un qui a le S12, il a le passeport algérien, il a le droit
à la Fédération algérienne du judo et le ministère algérien du judo, le ministère du sport en Algérie et la Fédération internationale. في الاتحادية وفي الوزارة عنده حق. في البلاد هذيك عنده حق، عنده باسبور، عنده أسدوس، يقدر يجي يتضارب. كما دايما نقول أنا التحقت جيت لهنا لفرنسا و 97 درت جيدو هنا، خرج بطل فرنسي درجة تانية. بامال درت تروازيام ديفيزيون بزاف، درت بريمير ديفيزيون مع باريكيب، في باريكيب درت في باريكيب. الحاصل حنايا نقولوا باش ما نطولش عليكم في الفيديو هذه اليوم وشاك فوا نديرو الفيديو، راكم بلادكم، راكم كيفاش يقولوا، لازم نلقاو لو مو. Vous êtes bienvenus dans votre pays. نعاودها لكم tous les judokas. عندنا لو سياج هنايا à Sartrouville. J'ai mon numéro de téléphone 06 74 52 38 47. L'email karim 978 500@gmail.com. L'ihab, quelqu'un qui veut combattre en Algérie, je suis là. Je suis nommé le responsable des amicales en Europe. وإن شاء الله مرحبا بكم في بلادكم، ورانا نستناو الاتصالات تاعكم. وعبر الوقت avec le temps on va expliquer le travail qu'on va le faire. Merci beaucoup والسلام عليكم، وربي يحفظكم وربي ينزع علينا هذا الوباء، وإن شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. ودعوتوا لليامات كما كانت. السلام عليكم وربي يشفي كاع المرضى. هيا السلام عليكم.